Enn listwar, enn later. Enn lepep ki'nn sibir atrosite. Inn redwir a de mo ou enn interogasion ki brile lor lalev boukou imin. Zot apel sa kestion palestinien. Kot twa soley napa trouve, bonm la toulezour pe tonbe, ranpli lesiel ek lapousier, laba tou batiman ater. Gaza enn zourne pe gaze, mama papa pe degaze, pou kapav sov lavi fami, res lwin avek tou barbari. Ki sa kalite dirizan ki gard zanfan asasine? Ape pran tou zot letan pou koz koze e fer sanblan. Ki sa kalite Loksidan, refiz toultan Mwayen-Oryan? Enn zenosid pe deroule, enn lepep pe extermine. Gaza. Finn ariv ler pou aret gaze, dekolonizasion degaze. Palestinn bizin respire, pou ki zanfan viv dan lape. Finn ariv ler pou degaze, tou kolon lev pake ale. Redonn Palestinn dignite, pou zanfan gagn serenite. Enn lapriyer pou Gaza, lepwin anler pou Gaza, pep prizonie dan kaz kouma zanimo, mem devan lamor zot pa rezet zot paviyon. Met li an perspektiv, an kontex zeopolitikman, zafer la konplex, me sa lager santener, rezilta doub standar, pwisans kolonial, inperialis ki pe pran par. Plan partision inzis, extansion teritwar, kolon integris, okipasion ilisit, deplasman masif, zenosid, epirasion etnik. Tris paradox, oprese vinn opreser. Okenn krim atros pa'nn amenn lape dayer. Pe itiliz enn pase viktim zenosid pou komet a zot tour enn lot zenosid. Finn ariv ler pou aret gaze, dekolonizasion degaze. Palestinn bizin respire, pou ki zanfan viv dan lape. Aret antretenir bann ranker kot zot bann deklansien fini mor e anseveli. Fer laper pran lanpler e Palestinien so leker pe kontigne egri. Sitiasion inn vinn kritik pou Palestinn ki pe pous ver enn fin trazik. Aret siport bann fanatik ki anvi trouv lemond an rwinn, se zot ki problematik. E lape pa pas par desime, peizaz sonb se tablo ki zot pe desine. Me larepons palestinienn li koumans par enn seselefe imedia, are bann konba, zistis e liberte pou Gaza, e li terminn par enn lape dirab. Degaze to menn lakor, aret provok lamor, pou ki dime bann zanfan fierman kav dir zame sa ankor. Komie mor ki bizin ankor? Detres la enn dezolasion. Rekonet ki dan lopresion, se opreser ki ena tor. Napa vinn rakont nou zistwar, lokipasion pa yer aswar. Se zordi enn bel konfli, Lerop konplis Letazini. Seki rod lape asasine, fasis extremis bat lame. Les tou enn lepep dan soufrans, divan lafoli, larogans. Gaza zordi martirize, kot lazistis pou triyonfe. Napa zordi, napa dime. Pou ena lamour, pou ena lape. Finn ariv ler pou aret gaze, dekolonizasion degaze. Palestinn bizin respire, pou ki zanfan viv dan lape. Finn ariv ler pou degaze, tou kolon lev pake ale. Redonn Palestinn dignite, pou zanfan gagn serenite. Gaza, Gaza.